Peue kah nyan rata aparat jiôk keubeureukan. Untông nyan ka teumeung lakoe-lakoe teungak-ngak. Jeuet ka kampek-kampek ka peugah peurawan. Meunyoe roh kèh kan, meunyoe roh kèh kan, keunoe kupasoe lam bukoe keuh. Nyan kuyue pajoh teubat sen aneuk-aneuk keuh. Hana kupeue nyang lagèe kah nyan. Inong kali ôk rata sagoe. Bèk ka tudoh-tudoh kèe, bèk kayak-kayak framing ka peugah kèe, ka peukaru peurumoh teungku. Hana ilhab ku. Meunyoe meusalah ka nak geureutak, ka peugah lakoe keu panglima, kayue jak pakèe nak kupisa takue nyang likot. Ikèe hana kuturi nyoe jih. Bèk ka peusabang awak laén, jeuet ka peumaaf-maaf. Oh nyoe jih ka ceuek-ceuek keu jinoe. Ka na peusapat péng nanggroe, ka kaya keuh. Nyang beureukan ka teupah seumula cit idéh di Buloh Beularah ka peugah ma keuh. Jinoe maka na péng bacut ka kheun keu peurumoh malém peulakor lam pukoe ma ka neuk bajeueng asèe kah. Ah, kayak meulih blah déh, ya, kayak hina blah noe, ka jak blah ma keuh kan keudéh. Ah, neuk asèe kah, ha. Emang kah, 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 inong daroe ka ngon lakoe. Keu lakoe hana yo, peulong keu gob. Alah, aneuk bajeueng asèe pih. Ngon kèe na pukoe peucèk droe, ka jak blah ma keuh keudéh ju. Aléh.